Panon besen i kakalimo ko kani ama, panon i kabagato ko ki ama ko ki ina ko. Na opakatan o manga ulama sa amay ngka si ama, amay ngka si ina ka minatay, loden sa di ngka makobor, di makandoan wata kano daem o kagagabian na mtowa a wata na aya nin kokoman na bagato pn sekanin ko lokes. Na aya pinakamapiya a wata, o di ngka ren makakalimo si ama si ina lo sa di ngka makobor. Di ngka ren kapapetan sa kapiya na doa na apiya di ngka bo kapapetan sa galebek a kadarowakan. Ka ama ngka, ina ngka, sanden sa naganatan a wata, di sambayang so wata, da tarbiya ni ama nin, da tarbiya o ina nin, sanden sa di kasambayang o wata, lo ba na geter kani ama ngka, kani ina ngka i kapetotong sekaniyan sa naraka, sabap sa da niyan tarbiya so wata niyan a ginanatan iyan sii sa liyawaw na doniya. Na limod tano sa belimpangen tano so taw a naoma na lido na ginawa. Ka da man masakit a mageram a taw sa liyawaw na doniya, aya tabiya na mapita sii so lokes. Ama ta, ina ta na bengawan na sorga. Na kadowandowan iran den, tig o Nabi, so manga wata. Na kadowandowan den so manga wata. Na kadowandowan den, tig o Nabi, so manga wata a da makalodep sekanin sa sorga sa bibiyag pan so dowa ka lokes. Ngii sabapin, kagina so kakalimo o wata kano dowa a lokes na namba i tamondog sa oriyan a kasimban ka kano Allah. Sinabi o Allah Ta'ala sa Qur'an, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Simban so Allah sa da kaperin sa kapedsimba. Wa bil walidayni ihsana, itondog kano kasimba i kakalimo kano dowa a lokes. Ngii maana nin, amay ngka so Allah kapedsimban sekanin sa da kaperin, ikalimo ngka mambo so dowa a lokes ngka, kagina apiya maopis pan so biyas o wata, kinasojodin kano Allah. Amay ngka na katika mato sa lokes na itagon ka sa ginawa a wata i mawatan i kalodep ngka kano sorga o Allah. Katawan tano, apiya minatay so lokes, di ka pon makasorga a wata amay ngka di ngka ikalimo so lokes ngka lo sa di ngka makobor. Minatay ren, makanaraka ka pon a wata. Panon besen i kakalimo ko kani ama, panon i kabagato ko ki ama ko ki ina ko. Na opakatan o manga ulama sa amay ngka si ama, amay ngka si ina ka minatay, loden sa di ngka makobor, di makandoan wata kano daem o kagagabian na mtowa a wata na aya nin kokoman na bagato pn sekanin ko lokes. Na aya pinakamapiya a wata, o di ngka ren makakalimo si ama si ina lo sa di ngka makobor. Di ngka ren kapapetan sa kapiya na doa na apiya di ngka bo kapapetan sa galebek a kadarowakan. Ka ama ngka, ina ngka, sanden sa naganatan a wata, di sambayang so wata, da tarbiya ni ama nin, da tarbiya o ina nin, sanden sa di kasambayang o wata, lo ba na geter kani ama ngka, kani ina ngka i kapetotong sekaniyan sa naraka, sabap sa da niyan tarbiya so wata niyan a ginanatan iyan sii sa liyawaw na doniya. Kapatay na di kena niyan pakagit. Ka amay ngka ilayn tano i ayat a satiman na aya na tharoon o Allah, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Langon na adn a niyawa niyan na gmrang skaniyan sa kapatay. Namba a ayat na nakatlo i Nabi to Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Paganay na lonin linabit sa Suratu Ali Imran, ika-185 ka ayat. Satiman, kullu nafsin dha'iqatul maut. Lonin linabit sa Suratul Anbiya, ika-35 ka ayat. Last, lo sa Suratul Ankabut, kullu nafsin dha'iqatul maut. Lonin linabit sa Suratul Ankabut, na kagiya sa ayat a ika-57 ka ayat, nginto ka na katlo, minanggay so Allah sa warning, na katlo na ka-warning, na katlo na kapaingat sa langon na adn a niyawa niyan, na da kaplisin na mokit dn skaniyan sa kapatay. Katawan tano i kapatay. So para kinambitiyaran o manga ulama na oyagoyag na pat timan, so para ulama na tlo timan. Kaisa tig o tlo timan a oyagoyag na ikaisa na hayatun dunyawiyah. So oyagoyag o taw sii sa doniya. Ikadowa, hayatun barzakhiyah. So oyagoyag o taw sa lingkab a kobor. Ikatlo, hayatun ukhrawiyah. Oyagoyag a da dn kataman, oto ba so kamboat tano kano lingkab a kobor. Sii ko para ulama, pat timan i mbayangan tig iyan a oyagoyag. Ikaisa na so oyagoyag o wata sa lopan sa tiyan i ina niyan. Ikadowa na doniya, ikatlo na barzakh, ikapat na so gay a mori, niya ba barzakh. Bago ngka maoma i namba a rn bago kitan ka a proseso, bago ka makasampay lo sa gay a mori. Niya ba barzakh na pagaritan a doniya nggo akhirat. Pagaritan to, kapagaritan di namba. Ogaid na bago bo i orop i taw samba sa barzakh, mokit mona skaniyan tig o manga ulama sa sakratul maut. Bo i orop ka bago na sa kapapaya, makayangot a kapatay. Yangot a pakapatay. Katawan ngita man a niya ba kapakayangot angkanan a kapatay. Paganpaganay iyawan o Allahu Ta'ala i ibagn ka. Tabagn ka. Tanto a taw a pzakratal maut na apiya nin katikan sa lima nin na di dn dn magaga. Kona pmbitiyaran o manga ulama na aya paganay bagimatayan na so ai. Papoyo, papoyo, papoyo. Ndokn. Oman a bo tig o manga ulama, ka aya iyo na mimatay na so tiyan, malalagoy tmgl so ai, sabap kano kasakit o kagramin. Ikadowa, malalagoy sabap sa liniyan nin kano manga wata nin a pngganatan nin. Ikatlo, makapalalagoy skaniyan, kagiya kagirkan skaniyan sa ngin i kapawangan nin. Ogaid, bagimatayan pagona so ai, papoyo, papoyo, kagiya apiya ngin i kalido na ginawa ngka, apiya ngin i kagirk ngka, apiya ngin i kasakit a kagram ngka, pira ginawa, da dn tabr ngka, linabit o Allah sa Suratul Qiyamah, ika-20 ka ayat, nipitharo o Allah, "Kalla idha balagatit taraqi, wa qila man raq, wa dhanna annahul firaq." Amin, tig o Allah, katkatka kano ron, ka niya bo dn pngginawa. Taman bo dn sa gagago. Miyailay ngka pn samba so kaloma ngka. Miyailay ngka pn so manga wata ngka. Ptkatka ka, ba kakin'g ka, aya ptharoon a pamilya ngka, wa qila man raq, ndaw tano niya pagamotan, ntn i matagl a mangamot, asal na di pphapatay, wa dhanna annahul firaq, katawan o taw a pphapatay, i namba a timpo, ganatan iyan dn so pamilya niyan kano namba a manga oras. Amay ka makagos ron so niyawa sii kano baklngan. Pmranaw oto so kapkiri. Di dn banto makiri so taw ogaid na aya na sama makakin'g skaniyan. Nginto ka di dn makilay. Kagiya saya ko ron i kilay nin ka aya i kilay na mapiya atawa ka mawag. Linabit o Allah sa marakl a ayat san sa Qur'an. Sa namba a timpo na nadtaw o Nabi i di dn tarimaan o Allah so katawbat o taw a ba mtawbat. Aya niyan bo kilay, mapiya atawa ka mawag. Sa maito a ba orep ka rna sa barzakh, miyakapoon sa doniya. Pagoliyan i wata, pagoliyan si karoma, pagoliyan so manga pakat. Ogaid na di makanggona ren kano taw a pepatay, matag i kakineg i pagoliyangan sekanin, di den makanggona sekanin so kadtawbat. Ndoken, kagiya tig o manga ulama, di man makanggona so kagirek o taw amay ka tingko a gepakaged ren, kagiya pakaged ka ren, di den makanggona so kagirek, kagiya da ngka abongi so kapekaged kano tingko a mapiya pen so oyagoyag ngka. Katawan ka, mbabasa namba so manga malaikat, linabit o Allah sa Suratul Fussilat, ika-30 ka ayat. Ngipitero o Allah, "Innal ladhina qalu rabbunallah, thumma istaqamu, tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu." Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mbaba so manga malaikat, da pon san si malakal maut. So manga malaikat i pembaba, kagiya boyor peka sa barzakh, mbaba so manga malaikat, sa aya niyan ibagerong kano taw a pepatay, asal ka mapiya so taw a minatay, alla takhafu, da pekekagirek. Wa la tahzanu, di ka berido sa ginawa i pamilya, pengganatan ka. Taman sa pamanodoyon sekanin o ngin i kapiya na sorga a ipedtatenga sekanin. Aya mona galebeken ka, ipili o Allah Ta'ala ron sekanin. Mapasad ito na makaoma si malakal maut ka bokoten so niyawa. Mapasad mokot so niyawa. Potosen so niyawa sa onong, niyawa. Sa antoba a onong na lopon sa sorga, so baw na antoba a onong na lopon sa sorga. So baw na sorga, tig o Nabi, na opama bo kaya kon, 500,000 panikoman ka kano sorga na kabonon ka ren. Mito ba i kamota onong anto a pagtatanggitan o malaikat a ipopotos sa kano onong o taw a nangimbenar sekanin kano Allah. Amay ka ilen ta hadith. Andaw di kapatay na taw na bananawag so niyawa. Sa gii ped-tero o niyawa, tig iyan, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Ipamagayas ako man, Ramadan. Ipamagayas ako. Ipamagayas ako. Kagiya di niyan kakowa so galebek iyan a mapiya, aya tabiya i lodapan sekanin kano doniya. Amay ka na kebeng. Na anda di paiti na mana-mana. Kadowa rito, ka na kayorepen sa barzakh. Anda i kayorepen ka kano taw a minatay. Na ilay no ba i minatay papetakiren. Di mapakay patapayan. Patakir ka sa kawanan sa iyo papedsangoyon sekanin sa qiblah. Ka amay ka so minatay ka aya kinabangon na da makakiblat na wajib a kayoten asal makasangol sa qiblat. Ini maana niyan. Amay ka so minatay ka wajib a somangol sa qiblat. Sa aya migen ka makaot, asal ka makasangol sa qiblat. Sa kapambasi a bibiyag i di mapakay a somangol sa qiblat, ogaid na aya problema, aya marakel sa rekitano, na ndo bo pedsangol sa qiblat na minatay kano timpo a bibiyag pen na di mataw somangol sa qiblat. Subhanallah. Anda i katampo sangka, aran para a riwayat, a makalido kita ginawa, ka ilorep o Allahu Ta'ala ren so niyawa. Makaorep so niyawa, na pamba ka magrama taw i da den i dsan a kaliboten iyan i lingkabakon. Maogoro may kina-lockdown na. Maona pasangan to sa kina-lockdown. Di ka pakasogo, non tanambon si karoma. Di ka pakasogo ra nambon so wata ngka. O kapasangan ka sa lockdown sa doniya, nampon i karoma ngka, nampon i wata ngka, ndo ka pen di kapasangan, kapainan ka lockdown, kano karentinampoyan sa lingkabakobor amay ka da lotoan ka a gii reka ngka rkano Allah. Mapasar, Aya bo mori saya on a makineg a taw na inilobang saya sa doniya na so kandakl a palo o manga taw a sii na mikir saya kaniyan. Ngingana a tomondog ron sa mba sa kinatampoy on. Aya ikatlo, tig o manga ulama, na mbaba ron sa mba so manga malaikat. Oman a bo, tig o Nabi, kanailay i mapailay so malaikat sii sa doniya. Na aya taman a kapasang a kapangingilay niyan na mana, tig o Nabi, bo aya pat. Mana pagkiyat. Amay ka adtayo siyan na mana bologong, tig o Nabi. Oba niyan so taw a minatay. Ita niyan so taw a minatay, "Man rabbuk?" Tig iyan a sinimban ka sa lokapan sa doniya. "Wa man nabiyyuk?" Antaa i nabi ngka? "Wa ma dinuk?" Anggo ngin i agama ngka? Binabi o Allahu Ta'ala sa Suratu Ibrahim, ika-27 ka ayat. Ngin i pitharo o Allah? "Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirah." Tig o Allahu Ta'ala so manga taw na ngimbenar, tig o Allah so manga kadtaw niyan, so manga dila niyan. Sabap kano kinadtaw niyan sa manga bantang sii sa doniya. Tig o Allah so mtoa a manga taw, so dila niyan lo sa lingkab a kobor. Tig o Allah so dila niyan sa niyan i makasompat na ndaw i kasabapan a kama-Muhammad i nabi ko, namba a timpo, da dn mayogo a taw sa namba, aya kagiya na ndaw i ipayogo o Allahu Ta'ala kano taw sa kano timpo a kapaningit sa sekano. Aden anto a miming kano ba tlo timan na tanorang ko. Tanorang ko i tlo timan na ka namba i sompat ko. Apiya i kinatanor ngka sa tlo timan o ran ka nggalbka, koban ka sa lingkab a kobor, kalipatanan ka bintoba. Mapasar bintoba so kapingit sa seka. Na aya ikapat, aden tig o Nabi makaoma a mama odi na makaoma a babay a ngindn na kangadisan. Makagram so taw a minatay. Sa aya matao o taw a minatay, "Man anta wa wajhukal jamil?" Antaa ngka, ngindn na kanisan di rka. Antaa ngka, ngindn na kamot. Aya matao o taw a taw a pzikn kano taw a minatay. Tig iyan, "Ana salatuk, wa ana zakatuk, wa ana sawmuk, wa ana hajjuk, wa ana sadaqatuk." Saki, tig iyan, so sambayang ngka. Saki so zakat ngka. Saki so powasa, kinagagi, kinapanaremeng ka sa Allah, kinapanadakanan ka, sagona kagina tinoganor akon ka lo sa doniya, sagona na toyog ka ren ka saki manem, tig iyan, i kamoganor saya. Maito ba sa sold anan to a mitatangona sa ino o Allah, masgit bo niyan, a na taga kinsing sa doniya, na bnar so hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidan, banallahu lahu baytan ilal jannah." So manga taw a mimbalay sa masgit sii sa doniya, pmbalayan o Allah sa walay niyan lo sa roo ka sorga. Alhamdulillah. Kaya mo na pzambayang siya ba? 10 kataw a mizambayang, 10 kataw anto na porsinto o taw a minatay sa di kakolangan so taw a mizambayang. Ilay niyo kapiya niyo. Na maino pindok mitiya. Aya ikalima, tig o manga ulama. Sa oriyan a koben anto i manga taw anto a ngindn a kanganisan. Na aya ikalima, tawagn o malaikat so taw a mu'min. Ka aya tharoon o manga malaikat na unzur bi shimalik. Aya di ka kombinan sa biwang ka. Aya mangi so taw a minatay. Aya nin kaiyan na naraka. Aya galbk anto na yoden so baginam sa dana, yoden so manga taw pagtotongn. Makaising so taw a minatay. Namba so mu'min. Kagilkan. Aya tharoon o manga malaikat, da ka pkagilk. Koman bo ka da ka pangimbenar sa Allah na namba i kagagnan ka. Walakin unzur biyaminik. Ogaid na ilay ka iran sa kawanan ka. Anda i kiriding ka lagid iyan kano kawanan iyan i mailay na so sorga, makalalis sa iyan i matalo, "Ya Rabbi, aqimis sa'ah." Ya Allah, gombal ka ron so doniya, kagiya di mi kakowa so sorga, aya tabiya na oriyan a kagombal o Allah Ta'ala pangkano doniya. Ilay niyo kapiya niyan, ha? Ogaid amay ka so taw a mawag, palingin do sa kawanan. Anda i kailay niyan lo kano kawanan, iyan i mailay na sorga, makatsandag, tig o manga malaikat, "Hey, di ngka makowa inan." Ogaid, oman o ka na ngimbenar ka sa Allah, sangka mapakageben, walakin unzur bishimalik, ilay ka i di nan sa biwang ka, anda i kailay niyan, iyan i dn ba oto mailay so naraka, pira ginawa, namba i kageben iyan, kagiya da sekanin pangimbenar kano Allah. Katawan o hadith i Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, muttafaqun alayh. Ngina tig o Nabi, ka aden anto aya ta makita ngin i kailay na taw a pepatay san sa lingka ba ko. Ngin i kailay niyan. Aden san kada mipetog. So manga ulama, mimbira-bira, aden san petog, aden san di kena on petog. Ogaid na aya ron tito, na opama ka tafsiran ka sa mipetog so taw a minatay, na kena maana kapetog a taw siya sa doniya. Ka kapetog o taw a mu'min san sa lingka ba kobor, na kapetog a limo, matag petog na kagraman so langon a limo, kaya no kaya niyon, kapegkagram o taw, opama ka so wata a pendoa, "Ya Allah, ampon ka ron si ama ko, ampon ka si ina ko," makagram so minatay, sa aya taw a minatay, "Ya Allah, nggiya ba ko ron sa doniya, ka ndoken ka mapiya i kagram ko," aya taw o Allah, namba so wata ngka, inipaampon iyan so rimba ngka, tinalima ko, tig o Allah, sa aya ko ipedtalima, itangka ko seka sa naraka, ipoloto, ipangkatan ka ron sa sorga. Di maana niyan, so taw a minatay katawan iyan ba sa nggiya i pendoa iyan. Na aya oto man a nangalimo. Warang jadi taliman o Allahu Ta'ala i doa niyan, antap ko na aya marag a taliman o Allahu Ta'ala ko i doa niyan. Indoa tano, lokes tano oto a mitatamona sa limo o Allah, sa pagadapan o Allah sa kano sa sorga. Indoa tano, lokes tano oto a sold tano oto a mitatamona sa limo o Allah, pagadapan o Allah sa kano limo. Ogaid, kona mayawit o Nabi i kakalimo sa lokes, na koyang so manga sahabat, "Rasulullah, minatay ron si ama nami, minatay ron si ina nami. Nginto Rasulullah, makakalimo nami pon si ama si ina?" Tig o Nabi, "Lima timan. Makakalimo pon si ama no si ina no sa lima timan." Ano ni kawata, kalima timan pan. Maraki pon i pagiyakapan i reka sa kakalimo ngka sa lokes. O di ka malimo sa lokes, tanori ka mawatan i ina ngka sa kalodepen ka sa sorga. Kaya ka, kaya niyo, ka aton ka sa lokes ngka. Manga gagawii Ramadan. Grabe sa pogay so Ramadan. Ilay ka sa hadith. Kakaper a manga taw a mipowasa, di taliman o Allah i powasa niyan so manga wata a minato kano dowa ka lokes. Ogaid aya maraki sa gona mambo na ba ngato gon i wata. Kagiya sabap on ko lokes, maraki i lokes sa gona iyan iyan bo katawan na kaombal sa wata rin iyan katawan ta marbiya so inombal iyan. Katawan ka kapangni ni ama bo a. Tig i ama giya ko pan sa kolta piya singko bo. Singko bo i pangni ni. Tig ko ama ko a isa ka milyon. Pangni ka sa ampon a wata ka naraka ka a wata. Piya sa ka milyon i inenggen ka singko bo i pangni ni. Polo ko ka naraka, pinonta lima pira ki pangni ni na sa ka milyon i inenggen ko. Kagiya iyan ka kapagkanaraka, tig o manga ulama, kagiya sakali kapan minenggay na nakapangni siyan siya sa Islam, onan a di pan siyan makapangni na onggi ka ron, ka amay ka sakali ka inenggan ka nakapangni siyan, tawbat ka mamagalas kano Allah. Ogat, eh? Ilay niyo ba si Hasan al-Basri? Aden mama. Aniya ba a mama na bato ron na malimo sa lokes. So, bar mabato ka sa Egypt, sa miniya mama malimo sa lokes. Kona pmbisita roo kani Hasan Al-Basri. Na aya pitharo o Imam si Hasan Al-Basri, tig iyan a nganin i masokan a kinandaray ko ka siya. Na aya tharo on anto a mama, tig iyan, Imam, karoma ko anto na go so ina ko na antoran sekanin sa kano a ari ko. So kaptatawa ni Hasan Al-Basri na mikalipeteng. Ba mani ka komba, tig iyan, tayo. Tig iyan, karoma ko na go si ina ko antoran sa wari ko a. Tig i Hasan Al-Basri, maya ba sa niya a mama marimo sa okes. Ba mani ka pn, tig iyan, tayo. Aya niyan bo na tharo na tig iyan, so karoma ko, Imam, na go si ina ko, to sa opa wari ko, aya tharo ni Hasan Al-Basri, tawbat ka sa Allah, ka di osto a tharoon ngka i karoma ko, na go so ina ko, anto sa opa wari ko. Ndoken, aya osto a tharo ka na so karoma ko, na go saki, lowa ko kano walay ni ina ko, ka apiya so walay ka ska pn i nakabotso ron, anta wa maluka li abika, ska na go so tamok ngka na kano okes ngka pn. Di pn osto a tharo ngka i rosay aki, ogaid aya katharo sa ki rosay kaniyan. Ha? Na. Katawan iyan a ba rokes a? Aya ini kakalimo na rokes a sa wata. O di malimo i nambe wata. Wata, makatika mamoyawak sa rokes. Ara mato ngka wata tig iyan, pakainga sa pralingaling i ama nga di ina. Na mbati ka pepatay na. Subhanallah. Ogaid a rokes. Apiya di pakira na wata sa rokes na di makatika mamoyawak i rokes a bira-bira so ina. Ka amay ka so ina, aya ini masipat sa wata i di ran ikalimo o manga wata. Di ka pamoyawakan i ina. Ogaid a aya ini tamo, aya ini pamoyawakan i ginawa. Sa aya matao ni ina, o maya bo ba i kinambata, aya ko bagi matay na ko. Ndoken ito, panonomad so kanggiginawa, ni sabapin di manan sa doniya i kasiyan a dosa ngka a wata. Ni sabapin si ina ngka na rogat sa tito-tito a kinarogat. Nginto ka ska a wata, da ngka indorogora i kinarogat o rokes ngka sa iganat kano kano. Katawan ka pano i kakalimo sa rokes a minatay. Lima timan, tig o Nabi, a. Kaisa, tig o Nabi, na ad-du'a'u lahuma, indoan ka siran dowa. Katonggo a wata sa lima. Ya Allah, ikalimo ngka si ama. Oman bo ka mirin ka ikapaa si ama ngka na di ka poken, di ka magotem, di ka toratoren, di ka mabalay. Ni sabapin, sabap sa kapiya na kirin ka a gambetari ama ngka sabap kano doa mo. Ikadowa, tig o Nabi, istighfarun lahuma, ipaampon ka so limbanan iyan. Ya Allah, opama ka aren kalimbanan i ama ko si ina ko na ponas ka minto a. Kagiya mapaga bo na ringa biya pd na afwa. Aya mapaga sa istighfar. Istighfar, papagampon ka kano limbanan ka. Afwa, maana so katharo na, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Afwa, mogat, lokan. Di kena aya bo pponasen so limban, ka apekasingatan kano limban ka ipapponasen ka kano Allahu Ta'ala. Ha? Ndoa no mampuasa, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, ponas ka. Kaliyan ka so manga taw, ipapponas so record a maut, ponas ka sa kami so record ami a maut, ndoken, makaoma sa kami a mori, na da den makinig o malaikat a tawagan, kaya di ka da iri itawagan ka, apiya so singatan ka dogen ka maut, ipapponas ka sa manga kapamsa. Ay, makisi ba? Na ini ikatelo a kakalimo sa okes. Infadhu wasiyatihima. Anda i kapanotoman iyan a koyot sa Islam na nggolawla. Iyo paman. Tig i ama, o makowa ami ko tanan iyan na tadi kami. Minatay si ama, si ina sa rama kagagi, na kowan ka a wata so kota. Ikagi ka a wata. Ogaid na ramon sa rati di ka pengganti. Kena mona kagagi na karita ka pengganti. Opama ka saki kagagi ko, Opama ka sangkaya na pagantian ako, di ron oway sa rata. Kaya nan papagkagi, papanggantian na so taw a random bo a pagkagi. Opama ka sangkaya pagkagi ako, panganak ako, anak, may pagkagi ka, tig ko oway. Na antonaa i paganti ka, kagina random bo a bo. Mata ka video, video ka sa taman sa liyo. Hanggang doon sa kalsada. Kunin mo yung mga sasakyan. Pati mga tao. Ang init. Nangiyan i pala kapengganti. Ikadowa kapengganti, amay ka na kalowar na kagagi so taw. Ganti ka. May masa ali ko ni. Ana ali ko may gabos. Ha? Si Sheikh Muhammad Taha hafidhahullah. Tatap ko makandoa mabidani ka hagyo ko pakandoro Allahu Ta'ala pagsamoy ni sawapin masaya ang pagkaservisyo sa kanisa. Way, talang ka din. Ito, ito ay ang kagdoro. One, sige, one. One, two, three. Yuta. Ikapat, a kakalimoon ka sa okes. Ilay ka, ilay ka, okes angka a mapiya sii kano agama, taw sa wata. Paoman ka manggalbk, timbang a sii ko ini minggalbk, pmbalasan o Allah sii a masingila, taman a sii ko ini minggalbk, sa di ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima, al-infaqu ala asdiqa'ika. Ikalima, Aya, bait na. Di kalimoon ka, o da na sama a manga pagari niyan, kaka ali ni ama, da na sama a kaka ali ni ina, na entengan a asdiqa'ihima, entengan a pakatiyan kano, di ko abidapan, tanto na di kalimoon ka, kati manga entu ko masi. Okay, okay. Na ilay so pakat. Kami kaya pakatiyaman ki para na imutan. Na oman minom na tig i dato, bibiyag ko si aman ka, libre ini ama. Na di ka mbayar. Di ka makapapiter man mo, ki aman ka ikawagan. Ogaid aya o seseta. Ngayon kami ko mapakati aman ka, indo angka sa Allah. Minsan apin, di mapakati aman ka, mito ba ko di kena arno pinagaynayan agay ba kali kena mati. Ilentar mo na, kumari nabi ka ko pakata problema. Aya siya abongan tano, ba manang ko tayo, makapananggit tano sa dosa, kapaguli tano sa hadapan sa Allah. Inga na dosa masaya, kaperdn a dosa a masaya, pn a mairap a pagkawatan, nanggo sabapan a da dn kasorgaan ka, amay ka tpr dn so pitharo a kapapagariya, tpr dn so pitharo a kapakalimowaan. Katawan o sa hadith si Aisha radhiyallahu ta'ala anha, pitharo o Allah, muttafaqun alayhi, pitharo o Allah. Tig iyan, "Ar-rahim mu'allaqatun bin nafs." So kapakalimowaan na nakakonek lo sa aras. Lo sa aras nakakonek. Fataqul, saya ba pitharo o ba a limo, "Man wasalani wasalahullah." Antaa i taw a pagsosompatan iyan so kapapagariya, pagsosompatan iyan so kapakalimowaan, langon a simba niyan, pagsosompatan mambo o Allah sa kawda pindao kano sorga. Wa man qata'ani qata'ahullah. Antaa i taw a tpr iyan dn so kapakalimowaan, tpr iyan dn so kapapagariya, langon a simba niyan, tpr ko mambo, tig o Allah, sa da talimangkoron antonaa i sabapan a kawda pindao kano naraka o Allah Ta'ala. Aya ini maana, pzambayang ako ron ptgl, pphowasa ako ron ptgl, pzakat ako ron ptgl, parihaji ako ron ptgl. Ogaid, kna pgo i kapakalimowaan, matag ka na o sa mata, ka matag ka pzambayang, da dn tarimaan o Allah so sambayang ngka, so zakat ngka, langon a gayabkan ngka, sabap sa kinatpr ngka sa pitharo a kapapagariya, kapakalimowaan, kinatpr ngka, da mambo tanan tarimaan o Allah, tpr o Allah so langon a simba ngka sa ikanin sa di mambo ptarimaan. Amay ka na may koma, ikaptpr iyan, kapapagariya. Kamo marni eleksyon niya, tatapurayan siya. Jadi, tano ilabi, ha? Di oto ilay i direksyon aya sa kapapagariya. Ndoken, kapapagariya so Allahu Ta'ala i nangaden on. Direksyon aya na kapir i minombay on. O di kena ka sa kakapir pamanan, panonantokan a tikan ka tamoper i kapapagariya so Allah i nangaden on. O di kena saben-saben a kamorkaan ka na Allahu Ta'ala. Di tano ipatapor, ha? Aren oto a gagawatan a kali, ketenger, katika na isa ren bagi matay, katika na isa peteper, katika na isa belibak, sabap sa kapagkariin sa kamar, lemindong tano sa Allah, nanggo mindoa tano sa Allah, pagari tano tano ikatano na sa limo o Allah, pamingka sa Allah, pagari tano Allah Ta'ala sa sorga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.